Hello guys, good evening. Norong no joton nan channel amsogo. Welcome back to my channel. Hi no hi. Ke norong to joton saimano tabo hangrai ganangi tongkha. Hangrai chote bisi din kri khate 2-3 din tongsiwo. Ke aboni bagai sengtini. Aboni bagai sengtini awan sugui tongo. Ke awan sugmani naidi seng bahai ke awan dok sug. Gete bahai ke awan dok khai nai tonan blok tei nong no funung nai sing awan khai mani awan suk mani iko ni basi duk mali ba awan sugui tongo sing kai sing ta ba agi ni borok khai sing ta ba yago no sugui awan dok khai sa lai tong khoi ko kai sing ta awan dok suk lai tongo tai ko awan dok sa lai nyan bagai kai ko basi duk mali suk kai ang ta buok no bising ko habara nai no bising ko habai ko aham ko ra suk jak aham iko ni ma kai ri ta gai tong iko ani ma jan hangka ritak ri tongo mo ritak man hingga agi ni tak mung sini tak borok khai ikoro ngkoi tamthani ti sawi tak ma ja dikko ani ma hingke mo ang no sunggi kalang go ang sungma ye mo ang sungma ya mo ang sungma ya mo ni digna hingga sang sungma ni mo hangkan ma sungma ni ko bo tak ri tong sosma thup thup iko Kelina ro tong ba borok bahai ka sogui sugui tong kenei khai ko borok suglai uta kenei khai iko mo khai baby doll bai duk male ha ana tiro tichi bukhara tati be di daw ana dei dei abo hengkai dara bo hengkai koyang gate phataro thangka jakanya dara sukdek iko seng hengkai sakini ro wai basakaya seng kete khana sakayo iko sin basi duk male bokun kamaya kerei bo hengkai ka basakai mano hengkai seng tang mute kana sakawoi je sap mani hengkai seng naro sinaita hengkai je sap ya je muya rong no hengkai sa suk sok naita iko ro tamo mono hingga tam gumsu hinpo do di sapon hinju to takutai bukutai songang saimali ya hingga nyoro ano komen kai sadi tam robo hinbai na kro to khukbai ka tabuk awon khanya ni himba sa easy diba guys asa easy awon khanya ni ko na kra ro kisa ri khanya kai nyoi ko tak na kra ro khuk tong za uta tingis yeah Guys, tak bukan nak kerana kuk baik kata iko. Dia tu dili ya, duja tu orang kuk baik iko. Tak mau last tinta di sini. Guys, yang bahaya awan kai nai dong ni. Nak kata kuk kau sama sih, kuk orang nang tong kuk sago. Karena sih naik ke cikon tuh hai besar tuh inok saja man bah. Hingkai jetini komani tam sana nih. Je awan sukmani sengtam kai hingkai iko. Hangrai tuh tongko, hingkai topun sengtini awan pati kai kata. Kita saynya ya nih. Atingke tini awan pati kita kai mani. Hingkai ngorok bokerei, hingkai bah je steam kai mani bokerei hingkai bah seng je reng mani ta kupirok bai. Hingkai iko mute kai ye. Hai no kita kai mani ta. Iko. Musukan ok khai ka ingka phunok phailai ko orong ka ta kaisa si tang ingke te to sai pe be kha ma song telang kha basi song telang kha ingka ta goro kaisai ko onek thogo ingkai ai video noron pai di sinai norok nai tongnan channel no soya sak khaiye kai agi ni je video rong na hamjang mari man bagai belai ke hambai ingkai te sana musung ang taksu joroti bonoro ke ban channel no subscribe khai kungka please dakti ke subscribe khai pai di ingkai Bisa norok bayang hanyo hai malai fine bo jaga malai nai tam video malai nai ang ni jibo saimia norok ke ba ni video rong no tam naina musung norok bo hai ke naina musung ano comment khai ding kang norong ni je sama hai ke nang mane try khai nai je khai manan bage video hingkai taksu jorati kan video ron pai de sinai hingkai kawan bati khai tong ko nai tong ni ano te hamjang mari di bye good night bye see you next video bye